Ani Facebook Live nai tangnai takukte bukuk sono ang lamsogo. Tini nupula ane Facebook page di ang live paimani han bagai kabangku borok ane followers asuk kiri ko ang asuk agi rogo mo page na asuk thangjaya miya se kisa activate khai mahai pheba tini kaisa asomsa o live ma paimani kaisa reason tongo abo hangka mo hai buku khorosono buku khoroksa bo belai ke chubamung nangi tongkha bono chubana ni bagai nai tini no live paimung sapung tini samung tango means ani je official samung tini khumung tangno kotor thangka tayar kabangma ni samung khumung je tangman abo samung khlaibai thasing no phai tukui paidro tit an kaisem allergy tongo mokolo tina mokol kasak hanbagi kabangku borno sayar wasugo hanbagi mas segang no saimare khaje ang tituki paidrop tituki ma log ke ani mokol kisa kesak ngi allergy sapsa tongo ko kre ang jora kabang tonglak laibo tinin all live ma phaimen ke boko khoroksa bini kami hingkang ke sini khwai amsaini boko Ilalu de borma bo salkuduk ma rominai kaisa saksaya ni bagi bob tau thongarok kalaijak bini belai keno kebang mu phaijak bisma kaisa tandani bini ingkang thangka bini mung Ilalu de borma kami hingkang ke wadalong bari post office hingke ramdoyal bari Kollanpur PS ni ang bini mung sapiro Ilalu de borma kami wadalong bari post office ramdoya Kollanpur ni khwai amchani chung kabang mano Facebook logo haya kaba YouTube logo sungnugo kabang ma subamung saninai sini bubagrano haya kaba sini tabu tikpramothani adong rogno subamung san horo au borokno chubai mankha hanke to belai no kaham ko pheba tabu chini bubagra bo belai no bo tau samung paile horle angni tongman jora tai bini sakbo belai hamya tai sing jotono chini edisi hapang hande jotono sing mansa chubawi chubawi thangnai pheba jot bebak thayono jung bubagra no kisa langla rekhe belai chao bebak thani wono sing bubagra no phasing no sing dagre ro horke to ingya ang sanana ko obahaise nung ang bo sini dofano hamjago hanbagis nung ang bo kisa subana ni baginai segangi phaiya hanki belai kheno hamnai tai chubai butong ang chubaya hani samani okogya kabang ma borok baksa ka ba mung no hui toninai chubawo baksa ka ba sakbaithang thangi chubayo baksa ka ba direct bini keboni account je hamya ba chuba mung sanai bini account thanginai direct account ra dairo hori chubawo kebo khaba nukjago nukjagya hapang ni bisinte kabang ma borok no chubawo bubaga to chubawo ang sananai make sing phadi tini obuku
Ilura de Bormano sung kisa bini chaya jorao bo thongaro klaijak hanbe bini o chaya jorao phaini sung bono kisa khabai khubai jotno na ang koijao sung bono kisa chuba laijao no boni se sikang bo serang satio tui bo lokuro no sakha koikha haipan bo ano personally bo angbai bo contact klaike tai bo personally sawo je taksu jara mungsa chuba mumanya kho hanbagi ang jotto tiprasa jotto lokuro khaka ham takhok tai bukhuk sono koinene musungo phaide sing bukhuk ilura de bormano chuba lainam bini link je chuba bini details yok na khakano ano singi mano bini bank details manka ang facebook o ri pi nai bini bank details te bini likumaro ang ri nai ke ang sakbai thangbo bono busuk chubai man nai ne tai sini edisi hapangni engibo bono busujo tui chubai mano ang abono bo sakbai thangno ang chaitok nai tamni hinba hangke tabu bini je bo amchaini aro ni subjournal tong ang abono dasai climate bising tike aro ni subjournal ni chairman nobo ang koinai bo sakbai thangbo kisa subathang bini hapang ni bising te busuk chubai me tai chini je khaka hamlu korok ayang amchani borok temung o ani facebook live no nai tongke ebake amchani lukorok norok saimen tongke eba tabung khana kan ke kisa pon thangi chuba jabadi thangi chubai maya phono kisisa bini bank account ni bising tipon bono rang pro kisa dawai chubadi tai borom gnang sini sports minister borom gnang sohel de burma bonobo ang koinai tamnin ba ayang khoi amchani klayobo tai sini chittoranjan de burma bonobo ang koinai tangi ang sakbai thang tangi borno sanai je bono kisa chuba mongrenan bagi sini obukhno bo balai khino bini langma derawe bo klaijak tai bono chubanan bage ge haina hai jotto takuk bukhuk amani babani soman ani saksala ani kiching mare sono ang koi sajawa pharising kini bukhuk no kisa chuba laijawana bukhungni bum ang haina hai safiro bukhungni mungke ilaru de borma wadalong badi kollanpurni khwai bono sing kisa chuba laina ani all live je nai tang ro takhu bukhuno koinai please noro bono chubai ma kempelai khena ha haina hai joton mukhul menai ani all live no